En esta calle La Paz, la avenida La Paz, donde esta noche las lluvias trajo sus estragos, donde derivó un árbol de pochote, así que la circulación está totalmente restringida en esta zona. Ya llegaron los elementos de la Policía Municipal, quienes están dando seguimiento a esta situación. Nos encontramos sobre la colonia, el barrio Santa Rosa de la ciudad y puerto de Salina Cruz, donde en estos momentos elementos de la Policía Municipal arribaron a la zona para coordinar los trabajos y iniciar con la tala de este árbol que fue derivado a causas de las fuertes lluvias que se han registrado en las próximas horas aquí